muid paróiste an Phointe fallachar, is paróiste beag buide paróiste nua, teantas trí wala faran, rin vigila rui, Caol Uisce, agus Droim Mór. Bhí sé mar chud de paróiste Chluain Dalláin, go traidisiúnta, ach tuair me sca chéad go le bliain ní rud a bhí anseo beidir corr thach iascaire, corr bothán iascaire, agus mar sin de ní amháin chud de paróiste Chluain Dalláin ach tosíú tugail balla anseo, tugail balla chladaí anseo, agus tugu an Pointe sa Gaeilge. Thug cainteoirí dúchas gilige Pointe an Warrenní agus de réir chéile Warrenpoint an tainime a tugu Níl muid rú cinnte go dtéis céal le Warrenpoint. Bhí cainteoirí Gaeilge den túra mar Pointe an Warrenní gur duine a bhíon tá scéaltaí an gur conagar anseo ach sílam gur fin scéal sin in éire. Ach is cosúil gur duine de a bhaine Warring nó Warren nó mar sin de agus gur thug sé an don bhla nua seo agus mar a dúirt me sé balla measara nua atá an. Dar nóithe tá caisleán anseo a Caol Uisce nó bad an chuil mar a dúirta sa Gaeilge chomáith agus sin chuil idir paróiste mé agus a paróiste seo ina mé bad nó sná chuil a bhíú trádaró agus tá caisleán sin go fáil agus tá cinál clúar a caisleán seo hála go róir rudí stairiúlan an sin tá Pointe lei sin teannachas agus Istáil amsa gur bééis sin cean na hatachí is álanne ar bhla seo go fáil. Agus tá sé seo lig ar lechadála seo.